razi gorí no fare, bafore razi gorí no fare, tohón keén óibo? Etolla yián ekkán beci marattok dóronor kobira guná. Allah, one zetodin foijjonto maa bafottún one maf no son, totodin foijjonto Allar norazugi táke de óile manúic íbar uore bóle feresta ókkole, en kissú feresta thík goríbo. Allar rozamondi zetukkún no aiyé, etukkún foijjonto manúic íballa laánot bezar tákibo, nauzubillah. 24 gónta zodi laánot bezar táke, manúic íbar ar honó háir asé? Íba cúdu uzat tháibo de. Haindar tuçi cúdu uzat tháibo, bebsat óile uzat tháibo, ofis zaibe cúdu uzat tháibo, zoto kessú gorók na keno, íbar bútore cánti nai, íbar bútore faida nai, íbar bútore nuksaniyot, nuksaniyot, nuksaniyot. Musibot ekkán or ekkán, ekkán or ekkán, fuzzíyan or musibot ekkán or ekkán. Íba uçíbo ere cúndor gorí háibar cúzuk no óibo, zodi maa bafor bodduwa táke de óile. Etolla eto boro kobira guná, yiánottú fírai faijjó né incállah. Erfore 2 nombor kobira guná, mera muhtaram dustó buzurgó, zal zodi fara ódde óile zendilla gudam mazé zai maredde óile mas no óibo. Ar zodi zal zodi fara ódde óile foirom mazé zal maille zendilla mas no óibo. Bingi zalor hoilla zodi fara ódde óile zendilla mas no bazibo, mas zominot táibo, mas goli zaibo. Thailen zal zodi, guilla zal zodi fara ódde óile zendilla mas fara sair goli zaibo. Añí done Romodonul Mubarokor ruza rakí zodi arekkán dhoóñr kobira gunáttun zodi basi no fari de óile, añí donor ruza ziba asé íba yó fara boni zaibo, nauzubillah. Zendilla zal fara óileyó duwá uggúa baze mas. Zal fara óileyó honó honó somoi beholot fori mas duwá uggúa aiyé. 1 kezi no faile adá kezi óile fa, 1 powa óile fa. Yá, mera muhtaram dustó buzurgó, Romodonor ruza zodi honó manúic ólor amolor maddom diyóre zodi hó giyé de óile, fatala boni giyé de óile, ruza faron faron boni giyé de óile, amolor maddom di zodi ruza fari giyé de óile, one kissú kissú suwab faileyó, kamel ruzar ze foriskaror hotá, e foriskarorttún Allah taala añí donore mahrum goríbo. Endilla dhoóñr dhoóñr kobira guná, zine onor ruzare fatala banai felaibo, zine onor ruzar suwabore homai felaibo. Endilla dhoóñr dhoóñr kobira guná ólor bútore ekkán dhoóñr kobira guná, duniyar zominor modde honókiye zodi zuwa kélar gul háiyore boi zodi zuwa kélar de óile, e zuwa kéla yián ekkán boro kobira guná, nauzubillah. Ze gunáre Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor ayat dara añí donore talim di, cíkka diyé, duniyar musolmanor maiyafua morotfua. Ebtedai Islamor modde jahiliyotor dour zette hótom ói giyói, Allah taala Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maddome pitibir somosto mumin muminat ókkolore zette hedayotor dawot der, manúic ól zette zuge zuge musolman ól, dole dole musolman ól, kissú kissú manúic óle, ó nobi Muhammad, onottún fusár goríbo, يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير. Ó nobi Muhammad, onottún zodi hono manúice zodi aiyóre fusár goré de óile, nicá hon ar zuwa kélon, yián somporke zodi onottún honókiye fusár goré de óile, one hoiba, ó nobi Muhammad, one hoi diba, e duniyan goré de óile, yiánor maze beci boro guná asé. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Yiánor maze dhoóñr guná asé, kobira guná, nicá hon kobira guná, zuwa kélon yián kobira guná, en hoiba, ومنافع للناس. Hoóde nicá hádde óile manúic ólottún abar faida yó asé. Keén faida? Ín nicá hádde ítarattú buzá loi saiyóre faida hár. Uggwá manúic ocántit táke de íbar bútore thencon tákile. Hono manúic zodi thencon zukto ódde óile, íbattú zodi fikir táke ódde óile manúic íba sintat táke. Hono hono somoi nala fara biccór théng nalat foregói, kiyá? Íbar mon eçé noó, íba ar zagat mon diyóre sinta gorédde, íbar théng hoçé forer hoi no fare. Hono hono somoi imam sábe namazor salam firai félaiye, íba boi táikke de. Íba hoódde ki, salam kiyá no firo? Hoi niki, "Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum." Íba arek thenconot asé, arek fikirot asé. Cukkurbar jumar namaz fori manúic beggún neeli aigiyói, íta aijjó zendilla boicce ílla táigiyói, maincé hoódde íta hono fool óigiyói né dóri saádde, íta bad dekí di manúic bari giyé, "Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah." Aijjó salam no fira de. Thencon yián eto boro jinis. Manúic ókkolore ekebare 3 moinna, 4 moinna, 5 moinna uzon wala jinis córiror uore tuli dile zendilla hocto, tattún aró beci hocto manúic zodi thenconot táke de. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zara nicá há, matá dóre de jinis há, nicá zatiyo jinis há, tarattún zaiyóre fusár gorí so, nicá honor mazé ki faida asé? Ibá onore hoibo, nicá honor modde faida asé. Nicá hái de óile añí fucá diyóre honódin bimanot sóri no fari. E dui dhuk nicá háiyóre fucá sára bimanot sóri, nauzubillah. Ki sór de? Fucá sára bimanot kiyá? Ite añçá din bóle hoói no fare, kodom hoóikka hoóikka marer, hoóikka za forer, góror mazé bátor sóil asé né náki nái, yiánor fikir tar matát nái, ar mare ma hoó, bouwore bou hoó, yiánor somporke ítattú honó kiná dárona nái, ítattú beggún kiyónnan bouwor dhikka, beggún bouwor dhikka ziín saibó, mar mikká saileyó bouwor dhikka laibo, bóinor mikká saileyó bouwor dhikka lagibo, ar ki hoó de cúddor báiyore saileyó añálar dhikka lagibo, nauzubillahi min zalik. Toi ítattú mare ma dhakon, bafore baf dhakon, bóinore bóin dhakon, bouwore bou dhakon, fuzzíaindor monte ehteramor sáte tákon, iínor somporke honó fikir ítattú nái. Agami hailla ítattú kes mazé, mamalar mazé házira diya forer, kuçot uça forer, iínor honó tension nái. Ítar duan sur gorí loi giyói, iínor honó tension nái. Ítar longi kúli giyói, iínor honó tension nái. Ítare kemera gorí neçot tuli diyé, iínor honó tension nái ítar. Tóile íte ek dóronor faidat asé náki nái? Keén faida mani, ebbe landa funa gúm giyé de, sóugotte ora goijjé, sigotte ror mikká óite kintu toó hoi no fare. Íte keén aramot, omá, uggwá manúic uñc tákile, eçé longi dibo né, sosenda dibo né, zainga dibo né, hoto kessú di, íbar corom zagare, íbaye forhez gore náki no gore, guri raké náki no raké, ar nicá zodi hái de óile, ebbe longi guñça kúliyóre nalar mazé buskai félai dileyó, ítattú honó tension nái. Tóile ek dóronor faida no óite? Ítattú góror bátor sóilor hóbor luwa no foille, bouwottu kún zari óiye de, yíanor hóbor luwa no foille, baf uggwá bura manúic, ki hoó de hadirar neçi táikke, hóore suwara fehana gorer, osustó, íinor hóbor luwa no foille, nizor fua uggwá ar górot golor goi, ar zone fua no zar goi, maiyafua ar zone fua no zar goi, íinor zodi honó tension gora no foredde óile, nizor bibiyo ar zon loi matok goi, hotá hoók goi, íinor honó tension gora no foredde óile, íte bicí boro faida nái niya? Ítattú honó tension nái. Tension tákile muckilot táke manúic. Tension sára óile tohón manúic íba cántit táke, faidat táke. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kitab wala formar, Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, "ومنافع للناس." Ar nicá hoiya ziín asé, zuwa kéloiya ziín asé, iínor mazé kissú faida tákileyó manúicolla, zuwa kélat diba, honó honó cómoi bagi, moiyó, masí, maró, 6000 tiya maijjé mottor, konto dabol, 600, 318, ki hoó de 218, ekebare ki ói giyói, ki 30 40 far ói giyói. Endilla honó honó cómoi zuwa kélar mazé tiya maijjé de óile, uggwá manúic hótar bútore tuañ gorí fare náki no fare? Maijjé de cúdu 500 tiya loi giyé de, e 500 tiya loi maitte, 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 ekebare tiyar pahár ói giyé, ítar tiya beggún hótom ói giyé, maincé ítar mikká sai táikke. Abar last zodi uggwá maijjé de óile beggún hoó de, idún bái, ebar mazé uggwá dabol mari sai diyé, ekku beggún hótom ói giyé, háfe gile báñgi gile, ekku. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, sóke dekte zodiyo faida dahá za, nicá hái de óile manúicottún ek dóronor faida dahá za. Ar zuwa kéla biccór mazé zodiyo faida dahá za, nomaz foitto za no fore, nomaz foribólla, thándar mazé uzu banaibólla, onottún cómoi niyala no fore. Ek dhel céc ói giyói, arek dhel céc ói giyói, arek dhel céc ói giyói. Endilla goitté goitté zuhur céc ói giyói, asor céc ói giyói, mogorib céc ói giyói, ecár céc ói giyói. Onottún thánda faní diyóre uzu bana no fore, fuzzíaindor kús hóbor lowa no fore, bibi osustó, ma baf osustó, iínor kús hóbor lowa no fore. Zodi onottún honó ekdattún faida óileyo, Allah hoódde, "وإثمهما أكبر من نفعهما." Zuwa kélat de óile ar nicá de óile iínor mazé faida yó asé, ar guná yó asé. Ó nobi Muhammad, onottún zodi honó maincé zodi sual gorédde óile, ítarare hoiba, zuwa kélar mazé faida yó asé, ar nicá hónor mazé faida yó asé, nuksan ó asé. Kintu nuksan ziyán asé, "وإثمهما أكبر من نفعهما." Hoódde zuwa kélat de nicá hónor mazé faida ziyán asé, yíanottún aró ar ze guná asé, guná yían hoódde bicí dhoóñr guná, nauzubillahi min zalik. Faidattún aró ki dhoóñr bóle de? Guná dhoóñr. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala arek ayator modde, Kurane Kerimor arek ayator modde Allah pak Robbul Alamin pitibir manúic ókkolore zanai diyé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala nicá ziín asé iínore Ar zua kéla ziín asé ínore, cúoror gosto ziín asé ínore, ar ze gorure, ze kurare, ze zor gora zade zanuarore, bismillahi Allahu Akbar no hoiyóre zor gorai félaiye, duanottún 200 tiañ di kura kinila, ziba diyóre zor goraila, íba zodi bismillah no hoó de óile, one kura íba ar górot aniyóre hái no fariba, onor 200 tikka kura íba nosto ói giyé, haram boni giyé. Allah hoó de, o nobi Muhammod, e zua kéla ín haram, nica honzir ín haram, ar mori giyé de jinis endilla bismillah hoiyóre zor gorai no fare, ín o murdar moto, ín háibar hono suzug nai. Ar ze zanuarore bismillah Allahu Akbar hoó no za, endilla zoba gorai de íba dhoóñr uggwá goru óileyo, e goru íba haram, mucódde óile muc íba haram. O nobi Muhammod, one onor ummot ólore zanai diyo. Ebar mere muhtaram dustó buzurg, musolmanor fuain, onor fore ze zua kélare Allah pak Robbul Alamin Kuran Kerim dara haramor fotowa diye, muftiyane keram ókkolor haramor fotowa no, 1500 bosór age óite loire Allah taala Kuran Kerimor maddom di Rosulore diyore duniyar, o fuain ól, onorar samne imam ókkole, kotib ókkole boyan goredde zua kéla haram. Tarfore zodi harahari diyore zodi zua kéla zodi añí edde kéla tait faijjí de óile, taile añí hoilam de, añí Allar diya haram iyanore maintam no, nauzubillah. Hono manúic zodi prokacce, zahiri bahiri zodi Allah Kuran Kerimor modde haram goijje de ekkán jinisore zodi zahiri bahiri gore de óile, manúic íba ek dóronor Allar sáte bagawoti goijje bonda, tor sáte sáte iman neli zaibo, nauzubillah. Hono manúic zodi foroz nomaz, nomazore foroz goijje de, nomazore zodi zoban dara ossíkar gore, añí nomaz maintam no, nomaz foittam no, nauzubillah, en zodi ossíkar gore de óile, manúic íbar songe songe iman zaibo, nauzubillah. Yá Allah taala Kuran Kerimor modde haram hoiyore esposto fotowa diye de, 1500 bosór age óite loire mufti sáb óile Allah nobir maddom diyore duniyar zominor modde haram korar diye de ekkán jinis, zua kéla mani zin dunu dhahattún harahari diyore kéla, iyanore hoó de zua kéla. One futbol kélar modde zodi ek dhahattún ar ek dhahattún dunu dhahattún miliyore zodi kap harahari der, tiañ harahari der de óile ere bútore zua kéla ói zaibo. Ar tas kélar, haf kélar, hendret kélar, ar sullu gudi kélar, zoto kéla kéla asé, ludu kéla asé, somosto kéla zinor modde dunu dhahattún tiañ dóriyore harahari kéla, e harahari íba Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam o Allah taala Kuran Kerimor modde haram hoiyore fotowa diye de, pitibir manúcor samne halal ar haram duniyanore esposto gori diye, subhanallah. Zua kéla haram diya nai, o zani, one zano, in beggún zanonor fore zodi namazor thaime azan donor fore, azan funonor fore bonda, ehono zua kélar maze táki giyós goi de bonda, one zoban dara ossíkar no goilleyo, onor amol dara, hátor dara ossíkar goródde, añí nomaz foittam no, Allaye haram goijje de jinis iyanore añí maintam no, añára beggúne halal buli mone gorí, nauzubillah. Ó duniyar musolman, onor nan manúic ruza rakíyore, Romodonul Mubarokor modde dami ebadot hoiyore ruza rakíyore, Allah taalar hátottún furoskar loibolla entezar gorór, onor nan gunagar bondare Allah taala kudurotor maddome onor hátor maze furoskar tuli no dibo, nauzubillah. Onor ruza fatala boni zargoi, onor ruza hána ói zargoi, onor ruza fári zargoi de etolla. Zalor maze zodi dhoóñr dhoóñr fóñt táke de óile, zendilla salon mas furaite dinke din céc ói zaiboi, hono hono somoi dhoóñr mas fore de íba neeli zaiboi, mas sára górot aá foribo. Yá, añí edde hono ruza rakí zodi ettór dhoóñr dhoóñr gunar maze ehono camil táki de óile, ó bonda, sara din ruza rakíyore, añí edde hone uwacca tákiyore ze faida, iyattún aró beci faida no faiyum. Íba uwacca táki de, hono woja sára uwacca tákile, azinna Binna óite loi azinna foijjonto uggwá manúic ruza yó noó, súnga sún uaicca tákile, íbattún zendilla faida óibo, e faida yían óibo de ruza rakí ki faida óibo? Hóde endilla manúic zodi córil toril zodi bicí muthá ódde óile, sorbi torbi bicí bari giyé de óile, hóde no háiyore zodi ek din ek din uaicca táki fare de óile, ek din háibo ek din uaicca tákibo, endilla ódde óile bóle, hóde dhaktore hoiyé de manúic íbattún zunumuni zin asé, íine, íba sorbi íba háibo, kessú háito no fare, tóile sorbi hái feladde óile, manúic íba aste aste sorbi homiyóre leça óibo né náki no óibo? E faida yían óibo de, yáttu bicí faida no óibo. Ruzar muthí suwab no óibo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin, añí done céc nobir céc ummot, céc zomanat aiyóre foóñsi giyói, en ekkán zomanat aiyóre foóñsi giyói, ze cómoi maar age fuain duniyar zominottún soli zar, ar bafor age duniyar zominottún cúddor fua zibá ehóno moronor boyos noó, íba duniyar zominottún entekal ór. Beggúne mone goijjé de baba mora zaibo, beggúne mone goijjé de maa mora zaibo. Maa lor foradde aziya 2 sáfta, 3 sáfta, 3 mac foijjonto. Kintu zibá ratiya cúddor maar cítanottún zaiyóre maattún maf saiyé, maare afel, angur, mosombi sibi sibi ros hábai diyé, e fua ratiya nizor bibir fuare bisánar mazé gúm giyé de hálotor mazé sokal bela fuain de bouain de zaiyóre dhak der, "Ó zamai, bel uçí giyé goi, ehóno gúmottú no uçíba né?" En hoiyóre dhahái di sar de, ar cami duniyar zominor mazé ziyata nái. Tóile hayat moutor hono biccác nái. Onor amollan kiyólla endilla óito, ratiya zuwa kélai gúm gilam, sokal bela zodi one mori giyón goi de óile, ó bonda, Allah zodi tuáñre ziggesa gore kiyamotor maçor din, zuwa kéla to cúra, cúza Kurane Kerimor ayat dara haram goijjé, haram goijjé. Somosto ulamaye keram ókkol ettefak, ettehad, zuwa kéla haram diyan, ar tui nomaz bad di, cómoi bad di, fuaindor mikká soónor hotá bad di, maa babar cehárar mikká nozor gorónor hotá bad di, tui zuwa kéla yián harami jinisore tui halal buli mone gorí kélaiyos ká, tóile tui duniyar zominottú beiman ói aiccós, añí toré jonnotot ditam no. En zodi hoódde óile duniyar zominot añár bútore hoçá goille ar ki óito? Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, guná to insane gore, guná ferestaye gore de no. Ó zuwa kéladde manúic, monor modde dukk no aniba, ocanti no aniba. Zuwa kéla yián hono endilla guná no, ze guná goille Allar dorbarot hát uthai de óile Allah añár hátore kobul no goribo de endilla hono boro ettor guná no. Zodiyo kobira guná, Allar dorbarot zodi fuañitta uthiyóre zuhuror nomazor fore, asoror nomazor fore, mogorifor nomazor fore, ecaror nomazor fore, tin dinna jomatot zaiyóre eka eka uthiyóre zodi hoó, "Hái Allah, zuwa kéla yián to harami guná, hái Allah, yián to kobira guná, one haram goijjó buli hoór, nobiye hoiyé Moulana sábor zobanottún fúinni Allah, hái Allah, añí no buzí kélai, hái Allah, azan dile añár hátottún tas añí bad no di, añár hátottún sullu guthi añí bad no di, hái Allah, añí zuwa kélar modde añár kodom diyat accílam, añár nozor diyat accílam, hát diyat accílam, hái Allah, añí age mori né, añár fuain, añár bou fua age more no zani, hái Allah, añí onor dorbarot aigí goi, añí dui hát tuliyóre touba gorí, azi óite loi añí ar honodin zuwa no kélaiyum. En hoi zodi Allar bonda Allar dorbarot saá de óile, Allar nobi formar, "كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون." Hóde boni Adamor fuaindor bútore, Adamor fuaindor bútore, guná goijjé de bútore sobsaite dami manúic Allah tuáñre banai diyé, tuñí Allar dorbarot touba goijjé de, subhanallah. Tóile zettór guná óibo goi, fottíkkan guná Allar dorbaror mazé maf saiyóre foriskar bananor cúzuk asé náki nái? Ze cúdu zuwa kélat di tará hekarot goittám, ar hodún tikka matát di, jubba gat di, duanot beci gire tani tani hoó de, folanar zar fua, folanar morot fua, ite en goror, ite en goror, ite en goror, théngor théng tuli di hoó de, iyan beci cóñço gura buli mone goijjó náki? Hénderet kélat de, zuwa kélat de, ki hoó de, nizor maare zena goijjé de, nauzubillah, yattún ar beci dhoóñr guná, tuáñr zoban diyóre tui kurta gat di, tufi matát di, surar les tani tani gorí félai diya, nauzubillah. Añára mone goijjí de, añára tas kélar, hénderet kélar, beci dhoóñr guná, bútore mikká niforotor nozor sai. Ite hailla binne touba gorit fare, ite raitta touba gorit fare, ite Allar hañsé hañdit fare, maar naformani goijjé Allar hañsé hañdit fare, maar théngot dóri maf sait fare, maar ki hoó de aza azi gorí dóri, maar mukottú summa di, bafor mukottú summa di maf sait fare. Ar añí ziba kobira guná, ki hoó de gibotor guná gorí félai, iba to ar Allar hañsé hañdile Allah maf goitto no. Allah hoó de, tui ze manúicor gibot goijjó, iba zetukkún maf no gore, añí tore tukkún iyan maf goittam no, nauzubillah min zalik. En aró marattok guná no? En aró dhoóñr guná. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek banda guná goijjé, arek banda takai takai gunar mikká sai saire dat no kirkiraiyó, bonnai no goijjó, manúic íbar hotá ekzonor hotá arek zonore no hoiyó. Folanar fua zuakur, folanar fua zenakur, folanar fua cúdkur, guckur, folanar fua murubbi ókkolor loi beyadobi gore, manúicor samne zahér no goijjó, prokac no goijjó. Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi duniyar zominor modde ekzon arekzonor zodi aibore cúpai dóre, ستره الله يوم القيامة.